Koi khu koi ham kahepon, jan nin ahungin, kei hi haosa ho kou nia chu gift chang kahin, kalolhing e, atin. Ipi ti lolhing ham e pu toh kahoupi got hon le phat kanei hon tapon na. Keinin jong dinpi hon in kati, aman chomcha khat, achom lam tan alolhinna thu chun sei hen. Amasatah in phat pha eipeuva, damna eipeuva, hingjing Pathen thangvah in um hen. Ani channa in ahung kikhom mipi ho jouse kangailutna kajana salam kahin pe e, nabonun. Kei kahile kamin hi, mi hi thum seh bou hin kei min vang asao asa di jen ahi. Chungkhotinlal kahi. Chule kakho ahile Sijang, Sijang hi tile, hilang jong Sijang aum in kei hi Dampi lang Sijang kahi. Chuteng le, tuna keiman kasei nom chu ahile, kakho Sijang ahin, eiho gal hung kipat na chun, nikhat nini jou chun keiho kho, kakho chu, amol a pat ahin, gujut tah bangin meithal an kap, chuti chun mipite kaling, kakicha tauvin, keiho jong kakho chomkhat kahin dalha uvin, keiho jong New Boljang haosapu kom kahin bel un aman, ama community hall a eiumsah uvin. Hiche chun hilai mun a hin haosa hung kikou uvin. Hiche hung kikou a chun kei jong kahung pangin, hiche a chun, Pathen lhagao, thuphon pha in seipeh nauva chun, kei a kona keiman nangho Pathen in napeh u hansanna kapeh ding ti ahi. Amaho, ama chun haosa jouse chu, hiti chun aban ban in kakhut an tongkha uvin, an tongkhan. Kei jong kakhut an tongkhan, ahinla, katahsa imacha emission vang, imacha vang kahepoi. Ahivangin chujou chun hapta khat lhinglou lai chun, kakhosung u chu, kan dalhah vang u chu kajon kit un ahile. Hiche a pat a chun lungmonna khat, lungmonna kanei in, chuteng le thi ding jong kaging tapoi, kathi jong kagam a kathi ding ti. Chan gei chun kei jong, hiche chun kom tuni chan gei a Pathen lungset kakho kadalhah lou ahi ti hi kan sei hin tin. Chuteng le, hiche hin, thu kajah uva chu panglanga ho, imelmate hon kakho an kap ahin, kakhosung u chu mi vang kana um tapouvin, ahivang a chun amaho mitmu a chun van lhagao theng lim ahin amu uvin, ata chu akum akal amu phat chun ahung kap ho jong chu kicha uva kinungle u ahi ti thu jong kaja kit in. Chuchu ahin, hiche chu themkhat kei jong, kan seinom jeh chan chu kakan. Hiche, tua hi, hiche muna kona hi, kei jong kahung jing ji, kangai ji ahin, ahithei a le, min jong kasei pou te, pahcha lang sei tau te, pahcha lei nabol lou diu, gamsung nasuhtheng diu ahi, chuteng le, haosa ho, nangho, gam haosa nahi, nagam ahipoi, nagam nakichinsah ahi ti hi ken kana jan, ken jong, kakhomite koma kasei in, ahipoi, eiho hi ima ihet lou vang un, Pathen in eiven u ahi, ajeh chu ipi ham itile, imelmate uvin eihung kap ni uva chun, eiho la ium tapoi ahinla, vantil in hiti chun eiveng uvin, akicha uvin, akile tauvin. Hijeh chun tuhin, hitobang Pathen deilou, nagam u sutheng un ati ahi. Chi sutheng lou a le, ima ban u jong gal le tol nei, ipi hung ti diu ahipon. Pathen eidalhah u le iti ho ikiven diu ham. Hijeh chun hiche hi khosung mite ibol lou diu ti kakham in, kahet masang a chun thinglhang lou hi lentah tah in avat un. Kakham phat ahin, angaiso kai tauvin ahile. Amaho, anga thei jeng jong Pathen kathangvah in ahi. Abana chun kei jong anga phat u chun kei jong kakigel in, hiche a leiset a moma thah sang katin, horticulture bol thei thei, kalut in sei thei thei, muchi kathum tunang, amuchi jong chu ipi hih lai ve hijongle. Chubeh a chun kitu hen lang themkhat beh sum kimuna nei hen tia vang, chichan gei jong lunggelna vang kanei ahi ti chu. Tunai chan a chu kahung houlim tante, kahoulimna kasei khel kasei val um jongle Pathen min nei ngaidam tauvin chan chu ta. Kakipah e pa. Adang dang sanga natahsanna tia, tahsanna jal a kho gale lut pa chu na. Akhosunga vantil um ho hi, kho chu asuhset sah lou, ana venpi jong chu ahet. Pathen Lhagao Theng in aumkhumna gam ahi jeh chu, akhomite koma thenglou ibol lou diu ahi tile, akhomiten jong angai kit u. Hiche chu phatthei chang u ahitai. Amaho jal in Pathen ithangvah uve. Ipi ti mo khomin chu? Sijang, o, athupi. Dampi lang kipah behseh na. Henge phat napiu kipah e ma.